guys, jangan lupa like, comment, subscribe Sahabat Madan TV. Dan jangan lupa tekan tombol loncengnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabatku. Kembali lagi di channel Sahabat Madan TV. Hari ini kita masih dalam agenda goreng belut, goes bareng bergoyang lutut. InsyaAllah kita hari ini goesnya ke lutut. Selain goes, kita nanti akan mandi-mandi dan tentunya masak-masak. Bagaimana keseruannya? Tetap mengikuti video ini sampai selesai. Check it out. Terima kasih sudah mau bergabung. Pagi ini kita akan ke arah itu. Kita bergerak, mari kita berdoa untuk kelancaran di jalan. Jadi kita hari ini goesnya tetap ke lutut ya. Ini masih goes-goes santai. Nanti kalau mau lihat goyang berlututnya, nantilah pas sudah hampir-hampir masuk gunung. Tapi nggak masalah ya. Tadi malam kita udah poding juga 2 telur. Haha, 2 telur ayam maksudnya. Bukan telur lain ya. Pemandangannya ya luar biasa ya. Kiri kanan sawah, depan gunung. Nikmat mana lagi yang kau dustakan atas ciptaan Tuhan? Allah Rabbi. Para sahabat, nanti kalau memang mau kemari lihat aja nih ya, wisata alam Taman Rusa. Jadi kita belok ke kiri untuk menuju ke Lutu. Nah ini dah sahabat, udah pada ngumpul di sini juga ya. Ya. Subscribe Sahabat Madan TV. Nah, kali ini kita sudah masuk jalan berbutu-butuan ya, berbatu-batuan. Ini sudah mau mendekati lutut bergoyang, bergoyang lutut belut. Wih, pemandangan luar binasa. Ada sawah, kiri kanan sawah, depan gunung. Apalagi foto lagi. Kapalo, truk hantruk. Ternyata bukan kaum mak-mak aja yang suka foto, kaum bapak-bapak juga suka foto.
keberatan beban inilah. Beban badan, beban hidup. Nih kita lanjut lagi menuju Pak finish lokasi kita di Lutu ya. Oke, kita turunannya. Luar biasa turunnya nih. Turunannya endul, bro. Pada Lutu dan Bang Panas. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. A nice road to feel. I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go.